Nyab Laj thiab Suav tuaj ua lub khaj tas mub, khaj mub no. Lawv muab tej roob tej hav no khawb tag zoo li tsis paub tias xyov yog lawv teev ua dab tsi, tab sis lawv teev tau lub pas dej no kawg kiag. Kawg nkaus, lawv twb muab tej roob tej hav tej no thaum ub ua roob siab siab tab sis lawv muab khawb tag zoo li no lawm. Puas pom huab nej tsis pom. Lub no yog lub cav na, lub cav lawv tiv ces zoo li cav xim xwb tab sis kuj ntsom pob zeb thiab, nws nqus tau pob zeb thiab nqus tau ntau yam. Lub no yog lub cav nqus pob zeb, qhov no yog lub cav zom pob zeb. Yog thaum lawv tiv cav tuaj lawm ces daim dub dub nej pom ntawm no nws yuav khiav na, nws khiav raws txoj hlau no ces lawv tej khab cav tej ub no kuj tseem nyob pawg lug li no, tab sis miab tag, qaub miab tag, los nag rau ces zoo li no tag lawm. Qhov nej pom ntawd, tsis zoo. Tej khoob ces zom ces cov pob zeb ua lub ua lub ces nws poob tag rau hauv cov ntxaij sab hauv no. Tej no nws twb pom tag li no lawm, pom tag li qhov nej pom ntawm no, ntau tshaj plaws li, pawg lug li no xwb. Nyab Laj tuaj loo roob tim tej no Nyab Laj muab khawb tag zoo li no lawm na. Tus dej Naj Mub ntws los hauv lub kwj ha hauv no. Ho tus nej tab tom pom no yog dej Naj Vas ntawm pub pem zos los na.